ជម្រាបសួរលោកលោកស្រីអ្នកទេសនាជាទីគោរពរាប់អាននេះគឺជាកម្មវិធីវប្បធម៌ចែករំលែកផ្សាយចេញពីគណនី ចាសសួស្តីអូនខេមរ៉ាខ្ញុំសូមបងតាពីចាអរគុណដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងការបកស្រាយនៅក្នុងកម្មវិធីនេះចាកម្មវិធីរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយអំពីឥទ្ធិពលហិណ្ឌូសាសនាក្នុងអរិយធម៌ខ្មែរចាដើម្បីឲ្យយល់ពីអត្ថបទនេះជាបឋមគឺនេះខ្ញុំសូមសួរលោកខេមរ៉ាថាអ្វី អ្វីទៅដែលហៅថាហិណ្ឌូសាសនាហើយមានប្រភពមកពីណាហើយអ្នកណាដែលបង្កើតចា៎បាទសូមអរគុណដែលបានលើកប្រធានបទដ៏សំខាន់នេះគឺហិណ្ឌូសាសនាក្នុងអរិយធម៌ខ្មែរដើម្បីយល់ទៅលើប្រធានបទទាំងមូលហិណ្ឌូសាសនាក្នុងវប្បធម៌ខ្មែរលុះត្រាតែយើងយល់ឲ្យច្បាស់សិនថាអ្វីជាហិណ្ឌូសាសនា ហើយអ្វីជាវប្បធម៌ខ្មែរបាទហិណ្ឌូសាសនាគឺជាសាសនារបស់ជនជាតិហិណ្ឌូមានន័យថាជនជាតិឥណ្ឌានៅតែម្ដងគឺជនជាតិឥណ្ឌាតាំងពីសតវត្សទី15មុនគ្រិស្តសករាជប្រទេសឥណ្ឌាធំណាស់យើងអាចនិយាយថាជាទ្វីបឥណ្ឌាមួយហើយនៅប្រហែលជាឆ្នាំ1500មុនគ្រិស្តសករាជ ពួកអារ្យបានចូលលុកលុយប្រទេសឥណ្ឌាហើយក៏បានរកឃើញជួនជាតិដើមម្ចាស់ស្រុកនៅតំបន់ទំនាបទន្លេអ៊ីនឌុសគឺជាទន្លេមួយក្នុងចំណោមទន្លេ4ដែលមានទន្លេកុងគាទន្លេយ៉ាមូណាប្រមាពុត្រានៅយ៉ាមូណាសិនទុអញ្ចឹងដោយសារពួកអារ្យតែមកពីអ៊ីរ៉ង់ហ្នឹងបានជួបជួនជាតិម្ចាស់ស្រុកនៅតាមបណ្ដោយអ៊ីនឌុស គ្នាមិនបានដឹងថាជួនជិននោះឈ្មោះអីទេឈ្មោះឥណ្ឌាទេហើយគ្នាក៏ហៅថាប្រជាជននៅទន្លេឥណ្ឌុសប្រជាជននៅទន្លេឥណ្ឌុសអញ្ចឹងក្រោយមកគេក៏បានដឹងថាប្រជាជននៅតំបន់ទំនាបទន្លេឥណ្ឌុសនឹងជឿទៅលើពហុទេពដែលមានព្រះសិវៈព្រះវិស្ណុនិងព្រះព្រហ្មជាទេពចម្បងហើយមានទេព33អង្គទៀតដែលគ្រប់គ្រងដល់ព្រះអង្គ អញ្ចឹងគេជឿថានៅក្នុងចក្រវាលយើងនឹងមានទេពចម្បង3អង្គនិងអនុទេព33អង្គនេះអាចជំនឿដែលកើតចេញពីទឹកចិត្តផ្នត់គំនិតទំនៀមទម្លាប់របស់ជួនជាតិដែលនៅតាមម្ដោយទន្លេឥណ្ឌុនឹងគេហៅថាហិណ្ឌូអញ្ចឹងពាក្យហិណ្ឌូនឹងមានន័យថាឥណ្ឌានឹងចំនួននោះអញ្ចឹងពាក្យហិណ្ឌូគឺជាឈ្មោះហៅសម្រាប់សម្គាល់ទីតាំងភូមិសាស្ត្រ គឺជាប្រជាជនម្ចាស់ស្រុកនៅតាមបណ្ដោយទន្លេហិណ្ឌូប៉ុន្តែបើនិយាយអំពីសាសនាហិណ្ឌូនោះគឺវាមានមូលដ្ឋានទៅលើព្រហ្មញ្ញសាសនាឯណោះទេដូចខ្ញុំលើកបានថាពហុទេពក្តីទេពចម្បង3សិវៈវិស្ណុក៏ព្រហ្មនិងទេព33អង្គទៀតឬក៏រាប់ពាន់ទេពទៀតនោះពីចេញពីព្រហ្មញ្ញសាសនាឯណោះទេ ប៉ុន្តែដោយអ្នកដែលប្រព្រឹត្តអ្នកដែលប្រតិបត្តិព្រហ្មញ្ញសាសនាថិតនៅតាមបណ្ដោយទន្លេហិណ្ឌូទើបគេឲ្យឈ្មោះថាហិណ្ឌូទៅបាទហើយចង់ដឹងថាព្រហ្មញ្ញសាសនាមកពីណាទៀតទាក់ទងគម្ពីរវេទគម្ពីរអីវាឆ្ងាយទៀតប៉ុន្តែទីនេះបងស្រីសួរខ្ញុំអំពីឥទ្ធិពលហិណ្ឌូសាសនានៅក្នុងអរិយធម៌ខ្មែរប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយល់ថាអ្វីទៅជាអរិយធម៌សិន លុះត្រាតែយើងទៅស្វែងយល់ថាអ្វីទៅជាអរិយធម៌សិនអ្វីទៅជាខ្មែរតើខ្មែរនឹងជាណាអរិយធម៌ប្រតាមនៃវិសាសាគឺប្រកាសចេញពីវប្បធម៌ហើយនឹងសង្គមធម៌វប្បធម៌មានន័យថាគឺជាចំណេះដឹងការផ្សព្វផ្សាយចំណេះដឹងអំពីបទពិសោធន៍និងការប្រតិបត្តិការអនុវត្តប្រចាំថ្ងៃអំពីចំណេះដឹងអំពីបទពិសោធន៍ផ្សាយឲ្យគេដឹងអានឹងគេហៅថាវប្បធម៌ហើយដោយសារ ចំណេះដឹងដោយសារការពិសោធន៍ដោយសារការអនុវត្តនឹងយើងក៏ចងក្រងជារបៀបគ្រប់គ្រងរដ្ឋជាច្បាប់ជាទម្លាប់ជានយោបាយអានឹងគេហៅថាសង្គមធម៌ចាំផ្គុំចូលគ្នាទៅគេហៅថាអរិយធម៌ហើយ
hay khmer chứ là nà khmer cứ chi mà chắc sọc để ban tăng lên trong đồng bọn tình lê bê cung trung vinh tình lê sa xìm riêp nâng cứ tăng pi buồn buồn cho nằm buồn sức sạc lạc này cái bàn rô khơi sầm nạ và thọ bồ rê bọt sát cái bàn rô khơi chẳng đại kỳ sau tam và sưu tu khơi thá chuôn chiết khmer mà chắc sọc nâng cứ nỡ tăng tí buôn bọn cho năm buôn sư tạ cả rạc và cả lại nít chứ mua thạc khả mẹ hay nhẹ đến nơi tam bản đau tên lê Hindu ấy nó kia hỏi thác Hindu rồi có Indi hay nhẹ đến nơi trung vinh tên lê Sạp nóng tam bản đau tên lê Mê Công sân bằng buôn này thế nít kia hỏi thác khả mẹ mòn chứ mà nó hay cô dù thác ếch thì buôn Hindu Sāsana ai châu mà rì thoát khả mẹ bán lúc ra tay Hindu Sāsana là việc đâu ra thoát khả mẹ nó thùng rồi bảo tôi nơi khả nông rồi bảo thùng bởi Hindu Sāsana nó thùng chiến mà nay mà nơi khả nông rồi bảo khả mẹ là tôi chiến thị chân ra thoát khả mẹ bất chỉ thùng chiến tức Hindu Sāsana để tôi chiến cho mà nơi bảo ta Hindu Sāsana nó chỉ để cho mà khả nông rồi thoát khả mẹ nó chắc đi bên nào màu đấy ai cũng nói thà chắc đi sát vật tí mùi nó cứ sạc rách đấy là anh đi chắc đã không sạc bố chấm nưa là bậc kế mọc trong nó có sản phẩm là phun không phải mòn nâng hãy đòi xa chấm nưa nâng lật thị là bậc endi rồi chuyển chuyển Hindu nâng vì si khnhi sờ điên khnhi từ nâng chấm nưa này là giờ thoa là bậc thoa không phải mòn không phải mà chả sốc tớp đôn ta không phải dưng từ tu yốc anh thì buồn khắc khắc chấm nưa khắc khắc lật thị khắc mọc li lắm chấm mùi nâng vậy để dưng miền hảo chẳng bà thiên là bắt đại bóng xua tha hẹn là tìm bút là Hindu Sāsana không ở đây không ai chẳng là dây tha à rây à thọ không ai nâng bàn cát miên du hào tàng tí buôn bọn cho nắm bùn sư phạc rai mòm lây không ai kê thơ tiết lưu cho xo phót bị đầy nâng tàng tí mùi bọn cho nắm bùn sư phạc rai mẹ đây là chạp đau mà hộp sẵn tàng tí mùi bọn cho nắm bùn sư phạc rai bà tế chánh, chung chết chánh là hộp sáng ngày rồi lâu đi và các bạn dưỡng đó hộp sáu tăng tiên một bọn cho nó một sức sạc rảnh lại cứ đồng bọn phải cứ tăng nơi đồng bọn chung vinh lê sạp xìm riêm nâng nâng tự khai nà cô rì chế má nà cô bù rì khô rạch thì dạy đạo nâng để kê bàn rò khơi xùm nạ để bà chạy tha các bạn tăng tiên ni tăng tiên bốn bọn cho nó một sức sạc rảnh chẳng là dây tha các bạn miên bạp thọc luôn miên là rảy thọc luôn rồi ta hỏi cứ sát sanh nâng chấm nước mai bà đám cứ sát sanh bờ lưng để chưa lừa đồn ta để sập cái để giờ sập tốc số thác nhẹ ta nhẹ tá nhẹ đồn miền này thao về đại chun đại kha han đại cà pia đại bảo họ bị gió để nó sạc cung để nó sầm một kiếp quái p để quạt lập tư bị chia bờ rót rồi nhẹ chấm non cơi bán chạ ru bán ở tư mua đồn ta nâng đám bấy cơ rúc đăng cún từ về đẹp bờ rót bộ bạc cà ri chuẩn nâng bán khai chia tầm lọp sen đồn tá chmua thá nẹt tá nâng nẹt đồn đo cơi máu và hai thì chắp pi sắt tầm vọt tì mui đìa cho máu thì thá nơi sọc kê nốt ạ thì tiếp đẹp khang chia kế chmua brasivia brasivia giảm mấy brasivia nó cứ chia ạ thì tiếp để chọc bị thản xua miên riêng chia tỏ sò phơng đo cơi máu miền ạt thì tê pi tiết để xoay nó của xo phơng rồi ta bẹp với snook lang từ lơ bẹp prom chọc từ crom đó là ro mình khơi một phốp tấp bẹp sẽ vẽ cái chân máu trong từ xo phơng cố bẹp sẽ vẽ của yul tha bẹp với snook rồi có bẹp prom ấy sắt tè chia tham một bol để chân bị dương bẹp sẽ vẽ chân đau xa rương đầm na ở hoàn đi nước tấp mài dương của bán cài chân ấy chia lừng tại miền riêng mùn đôi xò phơng tạm thì tiên là bọn điếc hay có ban chạ bổng bay trông phơ hạt chỉ vì snook hay năng buồn trông khẳng cầu lắm chia bọc bổng chẳng ăn đĩa nó hình đu nó cái thác ạ thì tếp chẳng bay nhé xây vẹn vì snook bọc bổng nó cứ chia tếp để cho bị lơ mê ai khám ai dưỡng là cứ chia đồn ta về rẽ chân nè về rẽ chân rồi có vẽ mắn nè cứ chia nẹ ta là bỏ dừng chẳng pháp thoa dưỡng chia mà nụp nụ dùng ai Hindu Sāsana chia tệp nụ dùng chẳng dưỡng có thể liên lòng khí
chúng ta hãy lấy bàn dân vô Hindu mấy công vật to dân lên tay vật to bàn tay dân miên à thà ca đi trong sự cung rót tôi khó khó khăn đi thà sạch đại cục cung rót muối có trong bàn miên nằm nát trong bàn phía sáng khá chẳng có lớp do là thích Hindu sạch ná đại miên tếp chẳng bong đại miên phụ tếp nâng đặt tăng lực cả đá thì không đại bài cục khăn chứa nơi lơ rõ bỏ tại muối hay priêm nâng bán ốc cách sạch nâng priêm đại chi bạc tê vẹn bạc sẽ vẹn rồi bạc sẽ nụ nâng chẳng đại sao của chi bố rõt chưa tới lơ bạc sẽ vẹn bạc sẽ nụ hay chưa thả sạch đầm nàng lại thì tếp tèm bí nâng chẳng xâm đầy rồi bỏ sạch vì chi xâm đầy rồi bỏ ảnh tếp ní kì chiên vô bái đám bây ai chi bố rõt bà chi chi tạng ốc rùm nông chùm lưu chùm muối nông cổ đáng sạch xa chết rụp rùm chiệt nâng kì chi sạch xa rồi bỏ sạch bánh tay mình mê mê này thá bà chi bố rõt khám ai bọc bong chùm lưu đồn ta sạch xa bà lần tê nơi tam ní cung nơi tam sạc cung nê ní kê nơi tè cờ rốt chưa nẹ ta chưa về đắc chôn kì chẳng chùm lưu Hindu sạch xa vì lốt chôl vào khám và bà thỏa khám ai hay cô bỏng lên tư chia sạc hát và bỏ thỏa miền này thả dương bàn tử tuôn dốc thiết rồi bỏ Hindu sạc xa à vậy đây sầm khăn sầm rắp bỏng ra ai phòng bà giàu nên thả dù à thì tên Hindu máu làm bây giờ chi rọt chứ hay chứa nó không cô đáu sạc xa chết cả nà mà nưng bà chi chia tự nói chưa lơ tên tới mũi chưa lơ sạch tới mũi việc nên cả bạch bạc xàm kỳ đi chẳng cô đáu bỏng phót nữa cứ đảm bay vùng rộn vùng rộn chiếc đảm bay rẻ xa ai cả kiếp chiếc từ lơi chầm nưa đẹp muối tớp đại dương chân hơi rớt là thích anh đế do mặt đặc nó không vạp thỏa nó không phải là thỏa nữa đối khi mà dây mấy nó không phải là thỏa về miến xong cùng một thỏa xong cùng một thỏa trong dây thá rồi bóp cực cực nó vô bài rồi bóp rọt mùi hay đảm bay ơi rọt mùi miến ai cả kiếp chiếc trời tầm miến chầm nưa mùi cầm ơi bạch bạc này chắc đảm bay miến chầm nưa mùi luộc ra tay chầm nưa nó chỉ chầm nưa để cả chanh bị tên khăn chắc tên khăn trở bàn đầu ta chết trở rơ đọ sáng bí hình đu màu đặc hay chùm mùi thế nó có rạc xá rồi bóp và lưng đồn ta dưỡng đại chúng ta nhạc ta nhạc đồn nơi chùm mùi thế này chẳng hãy bàn chí nơi không ả rìa thọ khám ái vì miền ca co sang prang bà sạc thông thống scum sky ở tư tư đọc bè sử dạng bóng bè phí sử dụng bóng hay chùm mùi thế nâng nơi tam sạc cùng chùa nà bóng có nơi miền cơ tâm nhạc ta tuôn nhạc ta đại vì chia rồi bọc bất rồi bọc khám ái nơi hãy cứ chia rồi biếp bà châu nia là viên Hindu sạc sản á nơi khăn ông vập thuốc ở rìa thuốc khám ái tám là biếp sân tệ vị thí chiên dụ bài sạc sạc chết đạp cô lòng nó anh cái phim chết.